Sempri nfoka nunka nlarga Sempri Ora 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 viva pesoas Modi nhos sta nada ka buli Ta spera ma nhos sta dretu Di nha parti sa ta bai trankuilu Na intro bu obi Davis Varela ku tema Será Videoclip ya sa ta roda na YouTube Txeka. Sempri foka nunka larga Sempri ntenta fazi nha konkista Sempri, sempri Gosi n dizinpenha papel di un artista. Bo ki é di kaza dja bu sabi mo ki kuzas ta funciona pa li ba ta dexa bu like e dexa bu comentário ok e bo ki é novato inscreve na canal ativa sininho ser bem vindo bu sta na novidade kriolu. Pa bo ki gosta di un bon funaná N ta fla-u abri sala pamodi gosi N ta traze-u DJ Rafi djuntu ku Gaby Baessa es ta traze-nu tema N ta pidi Deus. Es anu kuzas kori rabés Pa pidi Deus pa kuzas midjora Na Kabu Verdi nu ta fasi sabura Na Lisboa nu ta pinta mata. Harrison Ford, Ultra Boy ta traze-nu tema Kabu Verdi. Videoclip des tema dja sta ta roda na YouTube ta aprizenta imajens di nos tera. Nhos txeka. Ó Kabu Verdi terra ki mi kria Ó Kabu Verdi u tinha txeu alegria Nu ten ki uni pamodi nos é un família. Mizéria Spiritual é tema di Gada Lomba ki ta konta ku partisipason di Zeca Nha Reinalda. Videoclip des tema debe sta ta kai na YouTube a kualker momentu, mas txeka un txerinhu. Soluson é edukason i organizason. Gá fala na alegria di faze es múzika ku Zeca Nha Reinalda i Zeca Nha Reinalda tanbê fala un poku disu. Si pessoal, pa mi é un honra faze música ku lenda ki N nasi ta obi, ta apresia, rei di funaná sima tudu kabuverdianu sabe i prontus, i rap kriolu i tudu artista ta agradese di serteza. Bom, e pa mi é bom sta djuntu ku jovens. Se es atxa ma ami é útil pa es, é bom sirbi-s. E tudu ki N ten, e da un padás di don ki Deus da-m. Si Deus da-m, e ka da-m pa fika ku el, e da-m pa dividi ku algen. Ô nau? Ya, mi, prontu. Ami pa mi, N ka ten nen palavra pa N diskrebe. N ta spera ma nu ta konsigi satisfaze nhos ku kel múzika Miséria Spiritual i ki nu enrikise nos spiritu di amor. Kenha ki tene tanbe un novu múzika na fornu pa sai é artista Lijémia. Dipôs di Medu di Asumi, Pilon di Mudjer, ki dja ten 10 mês ki sai, Lijémia ta kebra es silénsiu ku novu tema ki ta ten nómi di Dexa-m Bai. Por agora so nu ten es cover di es tema y bo ki é fan sertamenti bu ta fika la ta spera ansiozu ó ki txiga N ta fla nhos. Dipôs di tema Gato Loja, Indira tanbê sta ta pripara un novidadi pa fans ki dja ten data pa sai, 24 di janeru. Es múzika ou videoclip tanbê ta sirkula na YouTube. Fika ku un txeru. Es tema ta ben ku nomi di Bersu di Iluzon. Bo ki é fan, fika ku atenson pa bu panha-l sen nun konfuzon, ok? Pesoal, pur agora é tudu. É senpri un prazer sta li ta partilha novidadis kriolu ku nhos. Nu ta txeka na un prósimu txekamentu. One love.